Bonne année! Nello sport si vince o si impara. Noi quest'anno abbiamo sicuramente imparato qualcosa. Alla grande! Alla grande! Grandissima! Alla grande! Yeah, alla grande! Buongiorno, siamo in una fase del cantiere che è la prima, in cui di solito sembra la più semplice perché è quella distruttiva, quindi dobbiamo smontare praticamente tutta la barca perché sì, dobbiamo togliere le scasse dei foil, alleggerirla il più possibile, cambieremo veramente quasi tutto della barca, quindi c'è una fase piena di polvere, rumore, sudore e sangue. È un momento al lavoro in cui sono super gasato perché domenica ti aspetto che arrivi il lunedì perché finalmente posso tornare in hangar e riniziare a lavorare su tutte le cose su cui sono coinvolto, quindi tutta la parte delle vele, tutta la parte di ergonomia, dei sistemi che cambieremo, tutta un'enormità di cose a cui pensare, a cui voglio dare energia e quindi in realtà, anche se a dicembre ho fatto presente 2 transat, in realtà sono pieno di energia e questa cosa mi dà molta fiducia per il progetto futuro, perché questo appunto è l'inizio ed è il momento in cui, se riusciamo a lavorare bene, possiamo prendere un po' di vantaggio. Forse è stata la cosa più dura del cantiere, che è venuta una troupe di cinema da Milano, con cui abbiamo girato un piccolo cortometraggio che esce il 9 a Parigi, in occasione del Sailors Film Festival, organizzato da tutti per Shaft. È stata un'esperienza, non ho mai partecipato così un po' da attore e non, perché ovviamente è sul progetto, quindi non è che devo proprio recitare, però è stato divertente e sono molto curioso di vedere come verrà. Quindi se volete vedermi in affanno dietro la telecamera, Vittorio ha deciso che le immagini del backstage saranno nella prossima serie. Si va in cantiere, ma prima di iniziare effettivamente la giornata spero che mi abbiano lasciato almeno una fetta di panettone, che Mapei per Natale ce ne ha inviati 3 e sono molto piaciuti, quindi spero che me ne abbiano lasciato un pezzettino, se sono stati carini. Coup le puits, une fois qu'il sera dessoudé de partout. Ok, c'est Michael, tout le monde m'appelle Mika. Je suis responsable composite chez La Grande D. Vraiment, en cinématique, c'est comme ça. Oula, tu fais peur. Chirurgien? Non, c'est Mika. Moi, tu sais, moi je suis l'assistant. Moi je suis l'infirmière. Ok, bah. Allez, bisous. Allez, les chatons. Ah, les compagnons, des capotables. Tu sais, on mettrait comme sur la coupe, on met le volant là. Tu notes les morceaux du puzzle? Ouais, c'est plus facile à refaire après. Surtout si c'est un puzzle 1500 pièces. Tu vois, tiens. 2 mètres carrés, 1 kilo. Too much. Avant de reconstruire, il faut qu'on détruise. Petit Chardon, design engineer, in charge of the modification of the foil case. Et c'est toujours là la grande question, c'est savoir jusqu'où tu détruis quoi. Quand tu reconstruis, tu es forcément toujours un peu plus lourd qu'avant. Donc c'est là où il faut trouver le bon curseur entre ce que tu enlèves pour... tu vois, typiquement, là on est obligé d'ouvrir pour un moment se donner de l'accès de travail. Et tu vois, donc réussir à travailler confortablement sans non plus créer du travail en plus quoi. Je passe.
Carlos Olson, rigger de A la Grande Mapei. Qu'est-ce que j'écoute? Ouais. Camarón de la Isla. C'est le meilleur chanteur de flamenco du monde. Et la guitare, c'est Paco de Lucía. Tu veux pas faire de gym? Tu veux pas faire de gym? Ok. Je vais faire gym. Vamos a comer. Vamos a comer, c'est vrai. À la France, oui, à l'Espagne, non. Trop tôt. Donc, ça suffit maintenant. Dove un brodo di caviar? On fait un peu de jeu, toi, moi. Putain, j'adore quand je fais peur. Mission accomplished. J'ai juste dit ça à Carlos, j'aimerais faire peur à tout le monde. Ah, sauf à toi, dis donc. Il m'a dit ok, on va faire un truc. Donc là, tu vois, on est dans l'atelier et c'est hyper calme. C'est l'avantage d'avoir Henri, c'est que du coup, il faut aucun mouvement dans le bateau. Donc il n'y a pas un bruit de scie sauteuse, pas un bruit de visseuse, pas un bruit de compresseur. Et ça, franchement, c'est un petit plaisir, quoi. Quand la mesurée est en positif par rapport à la forme théorique, on est plutôt dans le vert clair, jaune, rouge. C'est-à-dire qu'on est en bosse en fait. Et quand on est plutôt dans le bleu, violet, c'est qu'on est en négatif, donc on est plutôt en creux par rapport à la forme théorique. Donc je viens mesurer la carène existante au laser tracker avec un prisme. Là ils ont ouvert le pont de manière à ce que je puisse moi dans une deuxième partie de mon travail aujourd'hui de venir aller faire des tracés à l'intérieur pour être sûr que les nouveaux puits seront à leur place. Alors la règle, tu vois, c'est petit trait rouge, c'est Henri, il n'y touche plus jamais, quoi. C'est ça. Tu vois, c'est gravé à vie, quoi. Tu fais la déco autour, mais t'as pas le droit d'y toucher. N'aie pas peur, Henri. Non, j'ai pas peur. J'ai besoin que ça bouge pas du tout entre le moment où je les mesure au sol là Ouais. et le moment où je suis sur le bateau. Donc il faut personne dans le conteneur non plus, quoi. Ouais. Ok. T'essayeras ça, Henri? Nickel. Et le casque anti-bruit, Henri, c'est pour être tranquille? Non, en fait j'ai un retour de mon appareil dans le casque. Donc quand il y a des mesures qui se passent bien, ça me bip. Quand il y a des mesures qui se passent mal, ça me bip aussi. Il suffit qu'il y ait un courant d'air, qu'il y ait un problème de stabilité et la mesure elle se fait pas. Toi, t'as plus de poussière que Baptiste, toi? T'as fait une pareille de Tu rentres pas, t'es pas assez protégé, hein. Tu restes là. Au revoir. Are you listening music? Marius de Milano, technician for the laminating mission for the foil case swap. Pas du tout. J'écoute rien parce que c'est plus facile pour se concentrer. Ouais, café. Tu viens en café? Café americano ou à la grande. A huge part of the job that you've done already, right? Yes and no. It's not the longest one. But it's the important part because we have to not fuck up. Especially because we want to keep the actual foil casing. So we have to be precise with the cutting.
Now it's the big grinding, so big dust and not very hard but not very pleasant. In 1 week I think we will start to rebuild again, and after it will be laminating, grinding, laminating, sanding, laminating. That's it. For a month and a half, maybe. Les petites feuilles sont là. Deux jolis bébés de je sais pas combien de kilos. Ragazzi, come man? Quanto devo. Allora, qui siamo nella zona dove... Sono Enrico Bandiera, sono il direttore tecnico dell'equipe alla Grande Mapei. C'erano e ci saranno i puits de foil, quindi le strutture in cui il foil scorre per entrare e uscire dalla barca. Qui vediamo esattamente dove il foil usciva fino all'anno scorso dalla barca, quindi la vecchia posizione del lower bearing del foil, nel nuovo punto dove usciranno i foil, che sarà quindi all'incirca qua. La differenza può sembrare poca per tutto questo, ma in realtà uscire qua ho 500 mm più interni e quindi anche più bassi fa un'enorme differenza, ed è questa distanza che ci permette di fare dei foil più grandi. Quindi una volta che il nuovo foil case sarà a posto, sarà laminato alla barca, poi potremo richiudere quindi questa paratia e idem per la paratia di fronte a noi. Quindi ora è sicuramente un momento che fa un po' più paura, perché ci mancano solo 3 mesi e mezzo a inizio maggio, che è il momento in cui vogliamo mettere la barca in acqua, e ci manca tante cose nella barca, tante ore di lavoro, e soprattutto in questi generi di refit un po' di barche esistenti ogni giorno ti accorgi che in effetti non avevi considerato una piccola difficoltà in più, e quindi di solito il tempo diventa sempre più di quello che immagini all'inizio.